«Юрган» телеканал водзӧ висьталӧ Коми муын манастыръяс лӧсьӧдӧм йылысь. Со нӧшта ӧти вичко Княжпогост районса Туръя ыбын. Сэні видзӧны вежа пас, кывтысь ӧбраз. Паськыдджыка та йылысь висьталас Анастасия Тюрнина. Со вежа Апанасий да Кирилллӧн, Александрийскӧй патриархъяслӧн, енкола. Предание серти аддзисны сійӧс Емва ю берегысь и нуисны важ часовняӧ. Кор сійӧс кисьтісны, вайисны Туръя ыбса храмӧ. А кор и сійӧс тупкисны 1936-ӧд воын, ӧбразыс бара кыдзкӧ веськаліс ваӧ. Орччӧн муніс ань и кыліс отсӧг йылысь корӧм. Но юын некод эз вӧв. Сӧмын кывтіс енкола. Нывбаба уна во сэсся видзис сійӧс гортас. И кор воссис ыджыд храм, сетіс сэтчӧ. Иоаким и Анна поношение бесчинства, и Адам и Ева от предсмертной освободившеся, Пречистая, во святем Рождестве Твоем. Колис храмын и тайӧ фреска. В какой-то степени символично, что Зэв аслыспӧлӧс, мый фреска кольӧма ӧнiӧдз. Тасянь и заводитісны дзоньтавны храмсӧ. Тадзи ставыс олӧмын. Лоӧмторйыс сетӧ позянлун мӧвпыштны, мый колӧ мыйкӧ вежны, и тайӧ лоӧ нин традицияӧн. Водзын ыджыд Туръя ыб сиктын талун олӧны сӧмын 30 морт, а храмӧ пыр тшӧкыдджыка волӧны паломникъяс Сыктывкар, Ухта, Емва и Россияса каръясысь, Петербург да Казаньысь. Наш храм Рождества Богородицы, он Миян храм быттьӧ корабль да сись. Олӧмын отсалӧ кутчысьны ва вылын, не вошны туйысь. Эм легенда, мый кӧлысь дырйи жӧник да невеста пыравлӧмаӧсь вичкоӧ торъя ӧдзӧсъясӧд и петӧмаӧсь ӧтиӧд. Паломникъясӧс Емва ю берегса храмын паныдалӧ Антоний ай. Аскадӧ служитлӧма уна йӧза Ухтаса вичкоын и окота лоӧма овны лӧнь инын. Туръя ыбса вичко дзоньтавны тшӧктӧма владыка. Мытшӧдъяс йылысь Антоний ай оз радейт висьтавны. Храм вочасӧн дзоньталӧны. Ӧні медшӧрыс — вӧчны кӧлӧкӧльня. Сійӧ ӧдйӧ киссьӧ. Это грантовая поддержка. Президентлысь грант босьтім, вермим, и артмис вежны шоныд сетан система. Храмын 15 градус вылӧ шоныдджык лоис. Тайӧ ёна тӧдчӧ ӧні. Водзӧ колӧ вежны медводдза судтаын ӧшиньяс, найӧ киссьӧны син водзын. Но тайӧ сӧмын ыджыд дзоньтасьӧмлӧн юкӧн. Уна тор на водзын, шуӧны эскысьяс. И кутӧны лача бур сьӧлӧма йӧз вылӧ. Сӧмын тадзи позьӧ выльмӧдны Туръя ыбысь кыпыд вежа ин. Анастасия Тюрнина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал.